Resumen corto de la novela de Juan Rulfo, Pedro Páramo. Pedro Páramo fue una novela publicada en el año de 1955 por el autor mexicano Juan Rulfo. La obra narra la vida de Juan Preciado, que llega a Comalá a buscar a Pedro Páramo, su padre, para cumplir la última voluntad de Dolores Preciado, primera esposa de Pedro, con quien éste se casó por conveniencia. Para cubrir las deudas que don Lucas Páramo, su padre, tenía hacia la familia Preciado. Juan Preciado encuentra en Comalá solo los murmullos de los muertos, que le sirven de guía para descubrir y conocer la historia de su padre. Pedro Páramo hereda la media luna, toda la tierra que se puede abarcar con la mirada. Abundio Martínez es otro hijo de Pedro Páramo, que indica a Juan el camino para llegar a casa de Dubíguez. Al llegar, ésta le dice que lo estaba esperando, porque Dolores le avisó que iría a verla. Al tiempo, reconoce Juan que Dubíguez también está muerta, como lo estaba Abundio, y escucha las voces de los que se han ido. Juan recuerda lo dicho por su madre: allá me oirás mejor. Estaré más cerca de ti. Encontrarás más cerca la voz de mis recuerdos que la de mi muerte, si es que alguna vez la muerte ha tenido alguna voz. Dubíguez cuenta a Juan la vida de su madre con Pedro Páramo, la noche en que murió Miguel Páramo y su entierro. Miguel Páramo era odiado por el padre Rentería por haber matado a su hermano y violado a su sobrina Ana. Por la noche, interrumpe el sueño de Juan una mujer llamada Damiana Cisneros, con quien continúa charlando y recorriendo el pueblo, hasta que ella desaparece como un murmullo más. Juan llega al espacio que habita Dorotea, la curraca, y es aquí donde se da a entender que Juan Preciado narra la historia a esta mujer, ya desde la tumba. Sí, Dorotea, me mataron los murmullos, aunque ya traía retrasado el miedo, se me había venido juntando, hasta que ya no pude soportarlo. Cuando me encontré con los murmullos se me reventaron las cuerdas. La historia de Pedro Páramo continúa. Susana San Juan regresa a Comalá con su padre, después de 30 años de ausencia y haber quedado viuda de su primer matrimonio. Para acercarse a ella, Pedro manda a matar a Bartolomé San Juan, padre de Susana. Comienza la revolución, y al pasar por Comalá, los visitillas llegan a la media luna a pedir dinero de Pedro Páramo para el movimiento. Pedro pide a Fulgor Sedano, quien trabaja para él desde tiempos de don Lucas, que se une a ellos. Surge también la guerra cristera, de la que el padre Rentería forma parte. Matan a Fulgor, y en su lugar, Pedro Páramo envía a Tilcuate ofreciéndole tierra y ganado para su familia. La enfermedad física y mental de Susana San Juan se viene a menos desde la muerte de su esposo, y finalmente muere. Nadie en el pueblo asiste al entierro de Susana. Por el contrario, Comalá se llenó de fiesta por los peregrinos que llegaban de otros lados, tras de escuchar el prolongado repique de las campanas. La media luna estaba sola, se caminaba con los pies descalzos, se hablaba en voz baja. Enterraron a Susana San Juan y pocos en Comalá se enteraron. Allá había feria. Se jugaba a los gallos, se oía la música, los gritos de los borrachos y de las loterías. Hasta acá llegaba la luz del pueblo, que parecía una aureola sobre el cielo gris, porque fueron días grises, tristes para la media luna. Don Pedro no hablaba, no salía de su cuarto. Juró vengarse de Comalá. Me cruzaré de brazos y Comalá se morirá de hambre. Y así lo hizo. Pedro Páramo es apuñalado por Abundio Martínez, también su hijo, al pedirle a Pedro una limosna para el entierro del refugio de su mujer. Dio un golpe seco contra la tierra y se desmoronó como si fuera un montón de piedras. Novela esencial de la narrativa en español del siglo XX, una de las poquísimas obras que escribió Juan Rulfo, con quien está en deuda la literatura latinoamericana. Con ella, el escritor mexicano hizo importantes aportes literarios, al explorar nuevas formas de narrar, recuperar el lenguaje y crear otra concepción del tiempo para hablar de la injusticia social y de la muerte, todo en un territorio inmortal llamado Comalá.